Llefaraf yn awr o ganol yr rhithwr a'r berw a ddylynodd etholiad hanesyddol Caerfyrddin, lle y cyflawnwyd yr amhosibl, gan wedd newid rhagolygon y genedl Gymraeg. Profodd gwir a gwragedd Sir Gaerfyrddin, ac mae Sir Gaerfyrddin yn mestyn o lan ddewror i Bant y Celyn, fod cenedl y Cymru'n benderfynol o ddynnu dyfodol cenedlaethol. Cyhoeddwyd ger bron y byd fod Cymru'n genedl, a'i bod hi eto'n fyw. Dysgodd miliynau di-rif trwy'r byd yn newydd rhyfedd fod yma genedl fach ar yr ynys hon, a fi o'r golwg yn ddi-urddas a di-nod ers canrifoedd, yn awr yn ymwthio i'r wyneb. Roedd ennill un sedd i achos Cymru yn ddigon i greu'r cynnwrf hwn. Ym mhobman, o achos safiad gwir Sir Gar, roedd Cymru, y mae Cymru'n cerdded y ddaear yma, a'i cefnen dipyn yn fwy syth, gyndal i penne dipyn yn uwch, cymerwyd cam bras ymlaen, tuag at adfer urddas a hunan barch, hen genedl oedd wedi anghofio'r ffordd i sefyll ar ei thrad ei hun. Adferwyd mewn miloedd y tu allan i'r hen sir hon, dern garwch i genedl y gwelodd i cyndaden dda roi bywyd dros ei rhyddid hi. Bydd pethau byth yr un yng Nghymru wedi etholiad Sir Gaerfyrddin ar Orffennaf y 1966. Gall brofi'n fwyaf i Harddocad nag etholiad Tom Ellis ar Orffennaf 1886. Efallai bydd modd cymharu effaith ar Gymru ac effaith Cwmp y Bastîl ar Ffrainc ar Orffennaf y 1789. Ond ni all bod yn arwydd fod gormes canrifoedd yng Nghymru ar ddod i ben. By'r Llywodraeth Saesnig yng Nghymru ddim yn llai o ormes am fod cynifer o Gymru wedi dilyn gyrfa lwyddiannus wrth i chynnal a'i chyfiawnhau. Beyond y dim iddi ddinistrio bywyd yn gwlad ni. Ganrif yn ôl gellid cymharu cydernid y Gymraeg yng Nghymru a'r Ddaneg yn Denmarc, ond erbyn heddiw, mae'r Ddaneg yn iaith pawb yn Denmarc, yn iaith i holl fywyd hi, i phrifysgolion hi a'i ysgolion oll, i phapurau newydd, llysoedd y gyfraith, a'r llywodraeth, i theledu, i hopera, i theatr genedlaethol. Ond am Gymru drian, edrychwch ar adfeilion y Gymraeg mewn llawer tref a sir. Iaith heb gydnabyddiaeth swyddogol, heb sefydliadau cenedlaethol, heb un papur dyddiol ynddi. Iaith a wthir i ychydig oriau'r wythnos ar dyledu, a hynny ar raglenni rataf ac ar oriau salaf. Iaith nad oes na theatr genedlaethol ganddi, na thi opera cenedlaethol ni defnyddio hi. Iaith nad oes gan neb yr hawl i'w defnyddio mewn llys na llywodraeth. Iaith na ddefnyddir fel cyfrwng, ond gydag ychydig eithriadau mewn ysgolion uwchradd na phrifysgol. Dywedir bod cyfiawnhad i'r drefn Saesnig yng Nghymru o achos y llwyddiant economaidd mawr mae'n dwy'n ein gwlad ni. Mae Mr Wilson ei hun wedi dweud yn ddiweddar fod y genedl Gymraeg yn mwynhau llwyddiant economaidd, a hynny, meddef, am fod y Llywodraeth lafur wedi gosod pwyslais mor drwm ar ddatblygiad rhanbarthol. Fel hyn y mae Llywodraethau Saesnig yn arfer a siarad. Iaith Macmillan a Douglas Hume a glwyr o hyd. A hynny bod y ffeithiau'n hagr ac yn rhysu yng ngwynebau ni sydd yn byw yma. Pyllau glo yn cau, rhoelffyrdd yn cau, ei bod nhw yng Nghymru gyfan yn gwneud elw. Di-weistra ddwywaith cynychyd ac yn Lloegr, bod cannoedd o filoedd wedi gorfod ymadael â Chymru i gael gwaith yn Lloegr. Di-boblogi yn ein trefi a'n cefn gwlad fel ei gilydd. A does gan y Llywodraeth ddim cynllun ar gyfer yn gwlad ni. Mae'n gwrthod buddsoddi arian yng Nghymru, yn y manell y mae mwyaf ei angen, mewn hewlydd modern ac effeithiol, a does ddim gobeith datblygiad cytbwys hebddyn nhw. Mae lirir corff yn cenedl ni, troi'r yn gwlad ni yn adfeilion, a gelwyr hyn gan Lywodraeth Loegr yn llwyddiant ac yn llewyrch. A dywedir wrthym ni fod hyn oll yn anorfod. Mae hyn yw'r pris y mae'n rhaid i dalu am berthyn i'r byd modern yma gyda'i rymusterau economaidd enfawr. Perthyn i'r gorffennol yma'r genedl Gymraeg, medden nhw. Dyna ddwedir. Does ddim lle iddi yn ein byd cymhleth ni. Wel, mae'n rhaid i ni wrthod y meddwl bas ac anynol hwn. Mae'n rhaid, mae genedl, ystyr a phwrpas. Creadigaeth yw hi. Creadigaeth yw'r genedl Gymraeg. Creadigaeth yn rhan o fwriad rhagluniaeth fawr y nef. Pe bai ni yn ddynion, pe bai ni yn ddynion mewn gwirionedd, fydden ni ddim yn ei gadael hi at drigaredd grymusterau economaidd neu wleidyddol. Ac mae'n ddyletswydd arno ni o falu bod Cymru'n cael byw i bywyd ei hun a'i fyw yn gyflawn, gan wneud ei ffrio'r gyfraniad, i wareiddiad ac i'r bywyd cydwladol.
He cyflawne ni'r ddyletswydd hon gan roi o'n tergarwch cyntaf i'r genedl, y gael yn bod yn gallu reoli'r ffactorau economaidd yma a'r ffactorau gwleidyddol, a gwasanaethu yn cymdeithas ni a ddylen nhw nid i maistroli a'i dinistrio, rydyn ni'n ddynion. Mae gynnon ni ewyllus, ac i ddynion o'n benderfyniad, does ddim yn anorfod, dim oll, dim ond angau. Gadewch i ni yn awr ar yr unfed awr ar 10 yn hanes yn cenedl ni, ewyllysio bywyd llawn i'n gwlad, a mynnu cael y sefydliadau sy'n amodau bywyd cyflawn. Llywodraeth Gymreig yw'r sefydliad hanfodol, pe penderfynu ni ar hyn, yna gyda'n gilydd gallwn ni fynd ar maen i'r wal o fewn yr ychydig flynyddoedd nesaf hyn. Methiant a methiant trienus yw Llywodraeth Loegr yng Nghymru. Ond mai Cymru a lywodraethu'r salaf o bob gwlad yn Ewrop, nes dynistriwyd hi yn llwyr eto, y mae bywyd yma, nid yw na Diw na Chymru wedi marw, mae'r genhedlaeth ifanc yn codi'n gryf o blaid yn gwlad. Nid gole'r machlud a welwn ni yma mwy, ond gole gwawr newydd i'r hen genedl hon. Dyw'n ni oll ynghyd yn awr o bob enwad a phob plaid, bawb yng Nghymru yn deyrngar i'w gwlad, i fyny cymod a'i the gorffennol hi. A mynnu yma senedd a llywodraeth, fel y gallwn ni i phlant o hyn allan benderfynu i thanged hi.